What's up? Fishing trip adventure naman tayo ka-fishing. Ayan, shoutout nga pala ni Idol Alan Buludo. O shoutout po ko ni Idol Waway from Bitoy, is Canadian, watching from Tacloban City. No? O shoutout po ko ni Idol Ilmar Vlog. Shoutout Idol. O shoutout po ko ni Idol Rimundo Talingting. No? Ayan, shoutout sa Idol. O shoutout po ko ni Idol Bijaira Vlog. O shoutout po ko ni Idol Tata Basuriro Vlog. O shoutout po ko ni Idol Rai Rai. Ayan, fishing trip adventure naman tayo ka-fishing. Ayan, sana makarami tayo ngayong araw mga ka-fishing. No? Episode 39 na tayo mga ka-fishing. Please like, share, and pasabda din sa ating YT channel. Maraming salamat and enjoy watching po. Swe? Ara? Ara? Ano to? Ara? Tara. Tara. Tara, dala-dala. Kana, oy! Hala, dagan-daganin. Dagan-daganin. Hala. Dali ah. Okay. Eka na ninong ng sakulit. Ang sama po ko sako na higa. Ano bang Cellphone. Turaturahin, naluksuluksuhin. Natilapyahin, dagdaganin. Ito man uban sa paludo eh. Kalaag ning bataa eh. Ang disco pa to dol. Ulitaw ba ya to? Ulitaw ba ya to? Kita may kubido ron. Ah, yeah. Kay was baludo. Shout out si Baludo. Shout out baludo. Asa ka baludo? Ako'y nakakuan sa inyo. Nas mulupir reo ka uban ikaw wa. Ngita naman si. Ngita na siya. Ara po. Ay, kuan na, impisat. Wala eh. Impisan. Ano ka niya? Oh. Hello. Samayan ba kini dito na. Paisa oh. Lami may pangita na tana. Dito na. Dagan kita tilapia dari tilapia. Mong rip mong gama. Gamay. Ito. Putik. Lapiam siguro. Lapiam siguro to. Gugda. Tara, gugda. Ay, pink na ba? Kuha na. Yay, buhi. Ito putik ito. Ano to, kusok-isok? Ito tilap. Tara, Patatin. Lutaw-lutawin. Narayin. Kuito-kuito. ito. Nawa naman. Tara. Tara puti. Tara. Wala na yo. Ubus pa. Lutaw na to. Ay. Ano na to? Dako na ba to? Diri dol, punuan dol. Diri gyud. Diri na. Na si pislita, birahon ako ha. Agay. Yawa. Live man din no. Ay gali kay ako. Ako pang lisuon nun ta. Sa makamat na. Oo. Nipili ni tamok yun. Aysag ko na. Aysag pislita. Aysag pislita. Tuyo ka niya. Kini. Kuha may hugot ni. Tabi po. Kana daw. Sige. Kuha Okay. hugot ni. Asa mo pinto kini? Ano, kay diri lagi? Lagi sumpay. May sino pa yan? Kini. Right. Na eh? Ay, gig malls and all. Tabok mga Gali. pabor kay mga kurinti. Buluka po na to naghiwan-hawid eh. Napakita sa live. Kusog dol. Kusog oy. Naging pagi ka nga. Pislita. Pislita. Tabi po.
Nagbohol si Dol ang yang Moros na, oh. Agay di ay. Si buludo to. Di na ko. Walang naini ko ano ba? Naini dagan. Tapi